Adijja fúnaiya bondú ól, onora zará añárar FM 100.8 megahertzot megazin onusthan beggúnollai fúnto laiggón, onoráre swagot zanair. Ei onusthan solede Ruhingya manúic ókkolóllai foittó mongolbar biyainna 11ta 30 minitot Bangladec betar Hassó Bazarottún UNICEF-or modode gura fuain ar mela fuaindóre torki goríbar somajik húciyari hamor mamlat. Toi onusthan fúnibállai onora, onorar rediyot ar mobail fonot maze dóri bande FM 100.8 megahertz. Onusthanor aziyar hissá óilde fuaindór dil mon demak imoshon hefazot goitté ki ki gorá foribó. Ar ufostafonat así de añí Nilutpol Boruwa. Adijja fúnaiya bondú ól, bout dhoilla ocánti, besen, ferecan, zour zulum, maramari, cók fuaindór zindigire sibi dóri raikké. Femilit maze góror bútore zodi hefazotor somoissa táke de ói, tóile fuaindór dil mon demak thík moto kontrol noó, ziyán fuaindór sehátilla yó noksan goré. Fuaindór dil mon demakor torki fakka óibo zodi fuainde tarár uldha golot abeg imoshon zen gossá, hínsa, dukkó, hostó, dhor, naunmid, golot, egín haçai uçí fuainde zindigi guzar gorít faribó. Tar fúañti fuaindór bála imoshon, bála abeg, bála dil mon, zen ador, muhábbot, maya, momota, kúci, egínor zoriyai tarár bútore nizor húciyari, nizor kontrol, somajik húciyari ar somajik talukat toiri ói. Toi eto dhoilla bebosta loibar foró fuaindór dil demagor seheti ar dil mon imoshon hoçé keén goríyana ruki zargói, ar e babode añárattún ki ki gorá foribó, híyanor babode ehón añára kissú hotá, kissú kissá, kissú tozurba fúinnom fuaindóttun, zuan maiya morot ókkolóttun, ar fuaindór ma bafottún. Ar ei hotá ar tozurbagín rekod goijjé de Hassó Bazaror Rukiya Ruhingya kempottún añárar riportar Durjoy Das. Tar fúañti fúañti añára uggúa elemdar maincór mocuwarao fúinnom. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óiye de Abdul Cukkur. Añí kemp 9-ottu homodde. Añí aziya onoráre ekkán gura fuaindóre fale de keéngori falibó, e somporke onoráre ekkán añí kissá hoiyum. Ziyán añár nizor, añí uggúa gura fuar baf. Tóile onorá nizor gura fuaindóre kibábe faliban, añár nizor fuaindóre keéngori falli, e somporke añí onoráre añár zibonor kisságan hoiyum. Maze maze nizor gura fuaindór hotá buzíte kúbi hoctho ói ebong nizor hotágano buzáite añáráttu hoctho ói zagói. Haron ítarar monot ki soler, yían hono añára nozaní, añárar monor hotát ki soler, yían hono ítara nozane. Tóile añárar nizottú nizor abeg niyontron goitté bicí hoctho ói zagói. Tóile zar harone añára ítarar hocthogan buzíto nosai. Nizor abeg buzít fariyéreyó rag ar monor hotá niyontron goríyére dhoóñr ekkán zodi mosiyot aiyé añárar sámme, somoiccá yían somadan goríbar moto kómota añárattú notáke. Gura fuaindór monor hotá añárar ma babor hañsé yían ekkán nirafot zaiga. E hotállai gura fuaindór ze honó cómoyot monor hotá hazot lagaiyére sófolota orzon gorít fare. Ei monor dukkógin cíkka baf hísabe aññí gura fuaindóre kibábe buzáit faijjúm? Gura fuaindóre de añára ma babottún bekkín cíkibou. Añárattí gura fuaindóre hoó foribóu de ítarar monot honó dukkó ailé zaáte górot aiyér añáráre hoó fán ma baforé. Tará mone mone zen honó dóronor hoctho nofai. E hotágan bekkúnoré aññí zanai dilam. Aññí aziyar moto añár golfogán céc goillám. Assalamu alaikum, aññí Kutufalong kemfottú hoóidde, aññí Abul Kalam. Gura fuaindór demak ítara zonmottú íte fa. Ziyán koumot aiyéne foribecót mazé aste aste bare. Gura fuaindór demak baraibálla dórmiyo babe keéngorí modot goré hoilé, yían añárar dórmot mazé asé dé. Gura fuaindólloi cúndor gorí hotá hoó foribóu. Ítararé zodi dóñk di, zézzeçái hotá hoilé yían ítarar yá matát zaiyéne, demagot zaiyéne lagibóu. Kiyólla buli hoilé gura fuaindór demak yían ítarar bará beci, cokto beci. Ítararé ziyán hoó yían cóoze ítara ki gorí fare, mone rakít fare. E boiyocór mazé ziyán hoó yían ítara yían goré dé. Ítarallói hóraf hotá hoilé hóraf hotá yían cíkibóu, ar zodi cúndor gorí hotá hoó, tóile yíanó cúndor gorí cíkibóu. E boyocót zodi ítararé bála ham cíkka de, zodi bála ham cíka, ítara bála ham yían monot rakíbo. Ar zodi ítara zodi hoósori ham cíka, háraf ham cíka, tóile háraf ham yían ítarar demakot mazé lagi tákibo. Dhoor óileó ítara yían goríbo, ziyán gura táite cíka yían goríbo. Ek hotái óilde, fuaindóre bála fótot mazé nizaibólla modot gorá foribó de maa bafottún. Maa bafe zodi fua íbaré zodi modot goré, tóile ata facór úne zodi cóhozugita goré, tóile fua íba bála kissú gorí faribó. Zodi fua uggúaye zodi honó ekkán kissú zodi gorát mazé zodi búl gorí féla otóba háraf kissú ekkán gorí féla, yían maincór muúntu mon kúliyene nohoibó, honígaré nohoibó ziníc yían. Tóile yían maincór muúntu hoói nofaribó, maincór muúntu hoói nofaribó, yían ítare síra gorí hoó foribó hoilé. Maincór muúntu hoilé íte corom faibó. Tóile tui yían goijjós, eén hoilé mottor ekkán dhoóñr corom none. Te fua íbaye corom yían zodi dekédde, corom yían zodi nofa honódin, zodi corom yían node, íte mone goríbo de, añí búl goijjí de yían zaniyéno, añí zeéñtte búl nohó, añáttu yar fore zaiyéne beggín thíke thíke gorá foribó. Ar zodi fuainde búl gorí táke, yían añí kinare nizaiyéne cúndor gorí buzái diyum. Buzái diya foribó ebong maa bafottúno ki gorá foribó yían buzái diya foribó. Yían bála gorí kiyal raká foribó. Ebbe céce añí hoitó saidde, uggúa fualloi añáráttu cúndor gorí bebohár gorá foribó, ítaralloi bála gorí hotá hoó foribó, ítara zodi cómman diyen ekkán zodi hotá hoi, ítara añáráre cómman goríbo ebong aró mane acefacór manúic ókkolóre ki goríbo, cómman goríbo. Age añáráttun yían cíkka diya foribó, tarfore yían ki goríbo de, fuainde mani mani solibó de. Yían hoiyéne añára yían céc gorí aijja. Islam dórmot mazé asé de, uggúa fua gura táite óite mani ki moron foijjonto, ki foijjonto duniyar mazé ki hamán goríbo nogoríbo, ín beggín Kuran hádisot mazé asé. Tarfore yar fore hoborot zai, hoboror fore akiratot zai, ei ki ki goríbo, beggín añárar Kuran hádisot mazé asé. Duniyar mazé añáráttu ki ki mani sola foribó hoitó gile, murubbi ókkolólloi ki ki hotá hoibó ín, tarfore murubbi ókkolé hoibó de ín keéngorí manibó ín, añáráttun beggín mani ki mani sola foribó, mani sola. Añáráttu fuaindóre Kuran hádis cíkka diya foribó, nomaz cíkka diya foribó, tarfore nomazor niyom kanun cíkai diya foribó, tarfore e onuzayi e sistemot sola. Añárar dórmor niyom kanun mani solile zibon cúndor óibo. Añárar dórmor mazé asé de maa bafolloi keéngorí hotá hoó foribó, keéngorí cómman gorá foribó, ínor befare ítarare cíka foribó. Ar yían kiyólla buli hoitó gile, maar faar nise óilde, théngor nise óilde, añárar zonnot. Mani fuaindór beggúnor, ókkol duniyar manúic beggúnor zonnot. Yíanolla buli hoilé, étolla maa bafore mani cómman gorá foribó, maa bafolloi cúndor gorí hotá hoó foribó, ar honó maa bafore hoctho di nofaribó. Gura táite óite zodi yían cíka fuaindóre, tóile yían dhoóñr óileó mani solibó. Assalamu alaikum. Añár nam óilde Kofil Uddin. Añí mental health or moidde ham gorí de goto 5 bosór dóri. Toi zodi añára hoitó sailé, añára zehetu kemfor moidde ham gorí, kemfor moidde bibinno dóronor bacca ókkolóre dehá za. Toi bacca únor fóti añára hoilla gorí, mane hotábattá hoi, yián zodi onoráre hoitó sailé, bicéc gorí óilde añára beci gura fuain sáin únor loi añára beci raf bebohár gorí, háraf bebohár gorí. Mane ze honó dóronor honó somoicca óile yián añára somadan goríbolla cesta nogorí. Añára sob somoi fuaindóre mane dók diyéne hotá hoibálla cesta gorí. Asóle ziyán añárar mental health or bácar moidde añára hoitó sai de ki, yián honódin ódde uggúa gura fuar loiyéne noza. Uggúa gura fua zodi honóbabe zodi éilla honó hoctho faile, honó kiyáttu, báiyottú, maáttu, bafottú, otóba acefacor attiyo sózon zará asé, taráttu zodi éilla honó dóronor asoron faile, fuain únottú manocik babe hoctho faibar sáte sáte bibinno dóronor biyaram ókkol añára dekí. Toi yá baade añára aró ziyán dekí yián óilde gura fuain ún, bicéc gorí maiyafuain ebong morotfuain. Maincóttu maiyafuain ebong morotfuain óibar fore morotfua zibá asé, íbare ekku beci deit fare, maiyafua zibá asé, íbare deit nofaré. Tóile deit nofaribár haron óilde, ítararé fali zuli baade ítarar biya cádi di féla foré, zar harone maa baf, bicéc gorí maiyafuaindóre beci obohéla goré de yían añára dekí. Te zar harone maiyafuain ebong morotfuain, gurafuain zeéñtte, gurattú lóti zeéñtte boicómmo goré de yían cíkibo ba discrimination, mane añárar bácar moidde zibá hoi ar ki, tulona goré de yían zeéñtte cíkibo, tohón dhoóñr óile ítarar bútore ekkán negative mon manosikota sristi óibo de yían onora beggúne zanon. Toi ar bicéc gorí óilde añára fuain sáindóre iskúlor moidde fathái, modorasar moidde fathái, tarfore fuain sáindóre zará fora, cíkkok ól asé, ticar ól asé, taráo bibinno dóronor háraf asoron goré de dahá za. Ebong ítarar fúañti fúañti ítarar mane zun classmate asé, ítarar fúañti zun fonná foré, unór loiyó bibinno dóronor háraf asoron ó de yían añára dekí. Tóile háraf asoron hoóde yían zodi añára tuáñrare ekkíni gorí buzáite sailé honnán, zeén ki uggúa gurafua, maiyafua, morotfua zodi iskulot za, iskulot gilé ere bibinno dóronor súñço sañço hotábattá loiyéne, gurafuain sáin loiyéne, bicéc gorí ítarar dhákottú zun maiyafuain morotfuain asé, ítarar loi bibinno súñço sañço bicói loiyéne hoijja ói zagói, maramari ói zagói, ezzon arezzonor loi maramari gorí féla. Tarfore yíanor harone kintu uggúa maiyafua ba uggúa morotfua otóba uggúa gurafua ze honó dóronor violence or mane cóhingcotar cíkar óibo de yían añára zani. Cóhingcota mane óilde zulum. Toi yá baade zodi añára arekkán hotá hoitó gilé, bicéc gorí zará ticar asé, kemfor moidde bibinno iskulor, bibinno modrasar ticar asé, mane honó kissú fonná nofaillé, otóba iskulot nogilé, otóba mane hotá nodóille, otóba ikká ikká goillé, ítara cíkkok óle ítararé beci maradóra goré. Tóile yían óilde kúb beci mane hóraf ekkán ziníc añára ziyán kemfor moidde protiniyoto dekír ebong protiniyoto fúnir. Tóile uggúa gurafuallai zodi añára háraf asoron goillé, ar gurafua íbaré zodi añára tulona goillé, tui maiyafua, tui cúndor, tui hala, tui dóla, tui baiththá, tui leça, tui kúñça, éilla zodi añára gurafuain dólar loi zodi asoron goillé, dhoóñr óile ítarar ze mon manosikota, ítarar ze mane cúndor gorí dhoóñr óibar hotá, é ziníccán nofaiyéne, ítara obohélar cíkar ói baade mane dhoóñr ekkán zagar moidde zaiyéne, ítara ki gorít fare, bibinno dóronor háraf biyaramor moidde fori zaigói fare. Toi yían añárar mental health or bácar moidde hoóde ki anxiety, depression, tarfore óilde psychosis, bibinno dóronor alamot ókkol ítarattú dahá zaibo. Zar harone alamot dahá zaibar sáte sáte ítarattú bibinno dóronor cikissar proyozon óit fare. Ziín hoitóba añárar eçé ei kemfor moidde onek cómoi dahá noza, éilla biyaram ókkolor rugi zun asé únore beca beci cikissá gorédde éilla dahá noza. Kissú kissú háñsfatalor moidde gorédde asé, kintu sób háñsfatal ziín asé beggúnor moidde nogorédde yían añára bicéc gorí tháar fai. Te arekkán hotá aññí yá onoráre hoitó saidde yían óilde ki ze, yían óilde sámazik support hoóde ekkán hotá, mane social support Ingrezir moidde ziyánoré hoó. Te yían óilde añárar ei elakar moidde, ei kemfor moidde kúb beci hom. Ezzon añára arzonoré deít nofarí. Honó ekkán honó kissú óile mottoré ene maramari, dóradóri, zar harone ei kemfor hálotor moidde onora buzón de ki, ei kemfor hálottán din din hóraf óikka zargói. Age añára ezzon arzonar loi milmilat accílam, ezzon arzonar loi cúndor gorí hotábattá hoitám, ezzon arzonar góror moidde beraitó zaitam. Ehón añárattú ín nái. Tóile ín notákibar harone añárar ze ekkán sámazik ekkán support faibar hotá, ezzon arzonottú, ek bái arek báiyottú, yían kintu añára nofair. Kiyólla nofair hoitó gile, yían honó kiyóttu tiañ foicá óiye, honó kiyóttu tiañ foicá nái. Honó kiyá dhoóñr manúic, honó kiyá gorib manúic, honó kiyáttu ekkán kissú bicí asé, honó kiyáttu kissú nái. Tóile e cómosto iín loiyéno bicéc gorí gurafuaindóttu kintu e cómosto iín mane negative ekkán probab sristi óibo ar ki. Toi zar harone añára sámazik support hoóde yían zodi añára gurafuaindóre dit nofaillé, añárar góror moidde zodi añára ezzon arzonoré dit nofaillé, femilir moidde, foribaror moidde, acefacé, somazor moidde zodi añára ezzon arzonoré support nogoillé, añára ei ze manosik sásto, ziyánoré añára mental health buli hoi, yían añára bála notákiyum, añára manosik bábe rugi ói zaiyum goi. Toi manosik bábe rugi óile añára sikissá hoçé zaibou, añára hoçé zaiyum, añára ki goijjum, e cómosto ziníc iín loiyéne añára sób somoi sinta bábonar moidde táikkum. Sinta bábonar moidde tákar fore añára ze halottán cúru óibo, yían óilde bout long time, mani dirgódin dóri añárattú cúru óile tohón añára uggúa íbare hoó de ki, mani depressionor moidde zagói de eriya. Depressionor duwa tinnúa phase asé, mani duwa tinnúa oddái asé. Uúnor moidde gilói tohón manúiccúa mani bála no tákibo. Tó manúiccúa zodi bála no tákile, manúiccúa zodi tar samajik bábe zodi honókiyóttu support no far óile, e zagar moidde manúic íba dec yíanor moidde, duniya yíanor moidde, kemp yíanor moidde tákibálla honó dóronor zuite no faibo. Ar ekkán hotá óilde hoitó saidde yían óilde ki, bicéc gorí añáráre niyontron goré de, úun óilde añárár maa baf. Añárár maa baf zodi añáráre niyontron gorí no faille, añárár boro bái, boro bóin, boro, cóñço boro zuún asún zodi añáráre niyontron gorí no faille, bicéc gorí fuain sáindore zente maa bafe deit no faribó, tohón kintu ei ze sob somoi uggúa manúicottú sinta táke de, añár maa to añáre deit no fare, añár baf to añáre deit no fare, añár boro bái to añáre deit no fare, añár boro bóin to añáre deit no fare. Tóile añáre zodi deit no faille añár family yíanor moidde añár honó dóronor muillo nái. Tó muillo no tákile keén óibo ze, yían óilde hoitó gile manúic uggúa sob somoi zeéñtte depressionor moidde tákibo, zeéñtte anxietyr moidde tákibo, zeéñtte hotá hoitó gile yían uá, mane manosik ocántir moidde zeéñtte búgibo, tohón manúiccúa din din gura fuawa din din mane leçe ói zaiboi. Gura fuawa honókiyálla no matibo, honókiyálla no bolibo, tarfor honómikká no zaibo. Tóile ein loile fuawa zeéñtte din din zeéñtte háraf ekkán situationor moidde zaiboi, e zagar moidde zaiyéne one aññí honódin oddó taré sábabik zibonor moidde fíri aní no faijjúm. Kiyólla no faijjúm hoilé, ei manúic íba sinta bábona goitté goitté, sinta bábona goitté goitté, yían loi sinta gorér, uiyán loi sinta gorér, iín keén óibo, uín keén óibo, kempor hálot ki óibo, protiti ziníc loine zeéñtte sinta goríbo, tohón íba gura óit fare, íba bura óit fare, íba añárar nan mane young boyosi fuain óit fare, ze honókiya éilla maa bafor attoniyantronor bútore no tákile, mane íte suicide goríballa ekkán sinta bábona goríbo, mane nizore nize hóti goríballa ekkán sinta bábona goríbo, nizore nize duniyattu céc gorí felaiballa ekkán sinta bábona goríbo. Tó yían óilde hotá. Añára zodi bacca ólor loi zodi cúndor gorí asoron no goillé, ítarare zodi añára boicómmo goillé, mane tui cóñço, tui dhoóñr, éilla zodi añára boicómmo goillé, tui hala, tui kuila, éilla zodi añára ítarare zodi hoilé, ítara kintu hoctho faibo. Ei hoctho yíanottú añárattú cíkka lowa foribó de ki ze, hoitó gile yían óilde sob somoi añárattú ekkán ziníc matát raká foribó. Añára zate fuain sáindore bibinno dóronor obohéla goríyene zodi añára hotábattá hoilé, e fuawa cúndor gorí foralehá gorít no faribó, cúndor gorí manúicor moto manúic óiyene duniyar moidde basit no faribó. Ar íbattú zodi bicéc gorí hoitó gile samajik support tán zodi no tákile, acefacor maincé zodi ítare support no goillé, ar bicéc gorí foribar zodi ítare support no goillé, tóile maa baf zodi ítar niyontronor bútore no tákile ba maa baf zodi taré zodi niyontronor baáre zodi félai dile, tohón kintu añárattú sob somoi sinta gorá foribó de, manúicor bóbiccót, fuawar bóbiccót sob somoi háraf óibo de yían. Te ehón óite añára sinta gorít fari, uggúa gura fua óilde aiyédde dinor ba agami dinor cópno, mane agami dinor ei kemp uán forisalona goríbo, ei deccán forisalona goríbo, ekkán foribar forisalona goríbo, ekkán somaj forisalona goríbo de uggúa gura fua. Te ehón gura fua íbare zodi aññí, one ebong oinnainno zará manúic e kempor moidde bosobas gorér, te tará zodi tarare añára cúndor gorí lalon falon gorít no faillé, tarare zodi añára manosik bábe bála rakít no faillé, tará honódin oddó aññí onor nan gorí sábabik gorí zibon zabon gorí no faribó. Etollá añára barbar hoitó saidde ki, yián óilde gura fuaindóre añárattú sob somoi sob zagar moidde pradanno dibálla cesta gorá foribó. Tarare háñci muke tákibálla, háñci muke rakíbálla añárattú cesta gorá foribó. Añára zodi yián cesta gorít no faillé, acá gorí in future e bála ekkán zaiga añára nizor fuaindólla bóli añára gorít no faijjum ze. Toi yián óilde añár torfóttu gura gorí ekkán message accíl. Acá gorí onora onora fuain sáindóre bála gorí gorí tulibálla bóli hoiyéne sohozogita goríban, modot goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Adoijja fúnaiya bondúol, mocuwarar fore ebara onora fúniban de uggúa box pop. Ar ei box pop rekod goijjé de añárar riportar Ruzina Aktar Ruzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mui aram así, onora aram asón, hoinari. Aññí Camp 1 State ttu homodde aññí uggúa murubbi hísabe. Ki buli hoilé añárar femili maze endilla baiccá ókkole kélaito gele, iskulot gele, onekkán duk tuk faile, endilla maze ítara fuaindé ókke añáráre hotá ín hoitó nosá, dhora, mariyum buli añárar ma baf ókkolore. Te añárar ma baf ókkole keéngorí hoilé, e fuain únore fúcai aicái otú hoçé duk faiyédde, tui kiyólla duk faiyédde, hone kélaito geli de éçe né, iskulot né, endilla goríyore fúcai aicái fusár loilé fuaindóttu hotá ín faibó, noóile fuawá bicí hostot táki zaibói fusár noloilé. Étolla bóliyore añáráttu ma bafottú fuain aindóttu keéngorí buzái sindi fúcai aicái sáhar diyum, tore bazar niyum, hool loi diyum, endilla endilla fúcai fúcai endilla fuainde hosto faiyé dé, duk faiyé dé hín fusár loi, zendilla duk faiyé endilla sirista gorá foré ma baf ókkolóttu. Étolla bóli añáráttu endilla gorí fúcai aicái fuaindóre ador muhábbot daháiyore fusár lowa foré. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí ekkiya Kutuhalong kemfottú hoóidde, aññí ekzon juwan fua hísabe aññí mone gorí de, súço fuaindór foralekar babote zodi súço fuaindóre domok de, tóile ba górottu maiddór dhor dahái, tóile ítarattu mon dil thík no táke. Cótolla bóli ítarare foraleka gorár cómoi dong no diyére, maiddór dong no diyére, nizottú kessú lalsí dahái ba báil táil diyére foraleka gorán no niyan aññí bála mone gorí. Aññí ekzon nize juwan fua hísabe mone gorí de, zodi endikka fuaindóre dóñk diyar honekkán hazolla giya bañdá de, ikká no zais, ikká no zais, ei no goris, ei no goris, nizottú tension lage. Te étolla bóli íte nize hás yíanolla aró nizor tensionolla hoikká debon no fai. Te báille hás yían gorón bála óibo. Añár nizor fokké zodi kiyó endikka goré, te añáttu nizottú no yían dhore dhore añáttu ferecanit táke, sob somoi dil bála no táke. Te ek zon añáttu lage de, zodi añáre hone gail dibo falla, hone dóñk dibo falla, endilla dhore sob somoi dilor moidde dhor táke. Te endikka zodi dhor táke dilor moidde, tóile uggúa manúic sóbabik bábe honekkán hás goittó boi gorí, te bála gorí honekkán hás hormo gorá no zaibo. Te endikka fuaindóre dóñk gorí rakón yían añárar dilor moidde beci ferecani aiyé. Ekzon baf hísabe ei báiya zanaiyé de, mani gura fuaindór mezaj sob somoi ek dhoilla no táke. Tohón keéngorí tará yíanoré mani samal de? Assalamu alaikum warahmatullah. Aññí Ukiya Ruáingar kemfottú hoóidde. Añárar góror mazé gura fuain asé, gura fuaindór mezaj sob somoi ek dhoilla no táke. Ek ek somoi mazé kéle, ek ek somoi mazé hañdé. Ítara ek ek dhoilla gorí óre solasol goré ar. Boro óre zendilla sob somoi mezaj ek dhoilla no táke, cúñço fuaindór endilla sob somoi mezaj ek dhoilla no táke. Aññí baf hísabe aññí ki gorí, fuaindór zate bála gorí táke fán, kúci táke fán, héndilla cesta gorí aññí. Háille yó cánti diyóre ítarare aññí kulot loi félai, buz di, zeno bála gorí táke héndilla cesta gorí. Gura fuain to hámaka héndilla goríbo, kélaibó, háñcibó, emmotta hañdibó, toi ítara bála táke fán añára yían cesta gorí. Dhoóñr ókkolottu yían bála gorí buzá foribó gura fuaindór mezaj. Añáttu gura gura fuain asé. Bout dhoilla fuain sáinde dhor hoi táke. Raitta dhorai fare, foñtot dhorai fare, fuain sáinde hoijja dile dhorai fare. Sópponot dóile dhora, gúmor mazé dhorai fare, hañdi uçí zagói. Endilla bout kisímor fuaindór dilor mazé dhor táke. Yían fuain dhoóñr ói zaile de yían fuaindólla hótara dhor táki zaile monor mazé. Yían fuain beci dhoóñr óile yíanolla dilor mazé dhor táki zaile yían fuain nosto óibo buli yíanolla ki gorí mot gorí. Aññí cesta gorí de fuain yían dilottú dhor yían haçi zaibólla. Ma hísabe yían zodi aññí cesta no goillé fuain íba yían hoibó fare. Fuainde hoóde honokkán ma hísabe dhoror hotá yían maáre no hoóde. Ma hísabe yían aññí buz di fuaré no, beci hotá buzáibolla añáre. Kiyólla dhorai yían aññí zani sai. Kiyólla dhorai yían aññí zani sai. Kiyólla dhorai yían aññí no dhoraibólla buli buzái di. Fuar ful bañí di. Buzái di de tuñí ziyán dhorai yían endikka no óiye hoi. Aste aste monottú dhor haçi zagói. Aññí buzái dile aste aste dilottú dhor haçi zagói. Assalamu alaikum, aññí Kutufalong kemfottú hoóidde. Mon dóror mazé ferecani aiyé añáttu. Ek dóronor ferecani aiyé. Hás holom loi lekáfora lattú nize nize guccí uçé. Hañdani aiyé, sikkaraitá mone hoó. Dukkór hotá ín kiyóre buzái no fari. Kiyó hoilé guccí uçé de yíattú tóile honikka bála hotá hoilé gom lage. Maa bafe kiyó buzái no hoó, cánti lage añárar. Beggún de hoilé bála ói zaibi, gom lage. Honikka hoilé añár ferecani beggín saf ói zaibi. Tui zodi añáre tui eén goródde tóile ferecani beggín gom ói zaibi. Ham hozo hono bout dóronor hosto aiyé onar añárattún. Sinta báfana bicí. Tó aijja hono endilla tuggúa bála manúic ailé endilla hotábattá gom hoilé tó añárattú monor moto cánti aiyé. Dilor ferecani cánti, hono dhoilla cánti aiyé, monot kessú cánti fai. Honikkattú endilla hotábattá kessú failé monor mazé ferecani ailé honikkare zodi buzái no fari, hóraf lage. Monor ferecani honikkare buzái faille dilottú ferecani home. Iye no aibó ki monor mazé endilla hoto dóronor ferecani ókkol aiyé. Hon gorí hono somoi dhorai, bout somoi endilla giya sintat fori. Monot aiyé bout dekí añárattú báfani ókkol monot fore. Toóu ki ar kissú hotá buzái zor, honíkkare buzái faille monot ekká gorí cánti fai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilde Ukiya Rohingya kemfor manúic. Toi añí hoitó saidde onoráre fuain cébada gorón, foila sátor mazé, bafmar hátor mazé. Toi fuain dóre cúndor gorí de asé solafira gorón, endilla fonná foron, bafmar ekkán daitto. Fuaindóre endilla cébada gorón, nan de asé bafmattú bicí daitto. Toi foila cúrur mazé fuaindór solafira foila sát óilde bafmar hátor mazé daitto. Accá, fuaindóre honnán bála, honnán bura, yían cíkai donnán bafmar daitto. Bafmaye ziyán cíkaibóu fuaindóre, yían foóila cúrur lóti bála. Fuainde yían cíkka loiyóre dhoóñr óibou. Duniyair mazé bála, bura, onniyai, binniyai, íin beggín sinna gorí don, añárar bafmattú daitto beggín. Fuainde zeéñtte dhoóñr ó, éñtte foóila sátor lóti bafmar daitto. Bafmar hotá dóriyoré fuain dhoóñr óibou. Etólla bafmaye ze cíkka dibou, etólla fuainde cíkka faibou hámaka. Etólla añáráttu fuaindóre bála mondo cíkaiyóre añáráttu fuaindóre dhoóñr gorá foribóu. Adúijja fúnaiya bondúol, onorá fúinto laiggón dé Ruhingya manúic zon ókkolóllai megazin onusthan beggúnollai. Soledde Yunisefor modode Bangladec betar Haccá bazarottún FM 100.8 megahertzot. Onusthanor aziyar hissá óilde fuaindór dil mon imócon hefazot goitté ki ki gorá foribóu. Fúnaiya bondúol, ebera onorá fúniban dé uggúa gan. Tora táikko húciyar, mana gorír bare bar. Zuan maya zarar tara, buzí loiba córilore, zotno goríba, monor zotno niba. Tora táikko húciyar, mana gorír bare bar. Zuan maya zarar tara, buzí loiba córilore, zotno goríba, monor zotno niba. Tora táikko húciyar, tora táikko húciyar. Adúijja fúnaiya bondúol, ganor fore ebera onorá fúniban dé fuaindór dil mon imócon hefazot goitté ki ki gorá foribóu híyanor uore ekkán zoruri hotá. Mone rakíban, foittó fuaindóre fúan fúan dekbál goríban, fúan fúan zotno attí goríban. Fuaindóre dekbál goitté, zotno attí goitté honó fárak nogoríban. Fuaindóre ador, muhábbot, maya, momota, cúk diyana, háñci kúci foribecót dhoóñr óibálla bóli modot goríban. Adúijja fúnaiya bondúol, añárar onusthanor babot hás rai zanait faribán onorá Bangladec Betar Haccá Bazaror Facebook pejot. Ar zuan morot maiya srota klabor membor ókkolor dairek rai zanait faribán fesilitetor ókkolor hañsé. Adúijja fúnaiya bondúol, aziya eçéi bidai loir. Zará añárar onusthan fúinnon ar hóbora hóbor diyán añáráre modot goijjón, onorá beggúnoré dilottún cúkuriya zanair. Beggúnor seheti magiyana cec gorí Ruhingya manúic zon ókkolóllai megazin onusthan beggúnollai aziyar hissá fuaindór dil mon imócon hefazot goitté ki ki gorá foribóu. Onusthan soillé dé Yunisefor modode Bangladec Betar Haccá Bazarottún FM 100.8 megahertzot. Foror hissá solibó dé nuwa honó mamela loiyana foittó mongolbar biyainna 11ta 30 minitot. Onorá beggúnoré fúnibállai doot dir. Toi fúnaiya bondúol, ebera onoráre zanai dir, aziyar onusthan toiyar goitté ar salaité zará modot goijjé tarár nam. Bangladec Betar Haccá Bazarottún aziyar onusthanán ufostáfonat asílam dé añí Nilotpol Boruwa. Rekoding ar sompadona goijjé dé Kengri Rakhain. Onusthan tottwabodánot asíl dé ancolik poricalok Acraf Kobir. Ar onusthanán onorállai projozona goijjé dé Ahammod Muntasir Muiz Soudhuri.